Okuta ni bo wa me nya o. Ijesu eyoto. Eyoto no magi o wa de. Ijesu okuta. Okuta ni bo wa me nya. Ijesu mo eyoto. Eyoto no magi o wa de. Ijesu okuta o. Okuta ni bo wa me nya o. Ijesu mo eyoto. Eyoto no magi o wa de. Ijesu okuta. Okuta ni bo wa me nya o. Ijesu eyoto. Eyoto no magi o wa de. Wa gogo me. Oisa na gbe mo rue, wa gogo me o. Oisa na gbe mo rue. Wa gogo me o. Oisa na gbe mo rue. Wa gogo me o. Oisa na gbe mo rue. Wa gogo me o. Oisa. Oh, na tomorrow I go come dance am well, no be this night. Ija, na powder I dey rub, dey dance for inside this house since o. Wey I take finish video, I just dey come for work. I suppose to go enter house go sleep. Now we no. He must to gweri to tell am si be powder babana. Hell. Wa gogo me o, oisa na gbe mo rue. Wa gogo me o, oisa na gbe mo rue. Wa gogo me o, oisa na gbe mo rue. Wa gu me gogo, ogboru e gi gbibi. Wa gu me gogo o, ogboru e gi gbibi. Wa gu me gogo o, ogboru e gi gbibi. Wa gu me gogo o, ogboru e gi gbibi. Wa gu me gogo o, ogboru e gi gbibi. Wa gu me gogo, ogboru e gi gbibi. Wa gu me gogo o, ogboru e gi gbibi. Wa gu me gogo o, ogboru e gi gbibi. Wa gogo me, oisa na gbe mo rue. Wa gogo me o, oisa e na gbe mo rue. Wa gogo me o, oisa na gbe mo rue. Wa gogo me o, oisa e na gbe mo rue. Wa gogo me o, ogboru e gi gbibi. Wa gogo me o, ogboru e gi gbibi. Siwo, siwo. Siwo. Siwo, siwo, siwo. Sebi yedima ohoro. Wa gogo me o, oisa e na gbe mo rue. Wa gogo me o, oisa e na gbe mo rue. Wa gogo me o, ogboru e gi gbibi. Wa gogo me o, ogboru e gi gbibi. Wa gogo me o, ogboru e gi gbibi. My people, our Benin people say, veni anukpo tu ibi ewe. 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 Ọkpọkpa ọhala ite o. Itobi ọkpọkpa ọhala ite o. Itobi ọkpọkpa ọhala ite o. Itobi ọkpọkpa ọhala ite o. Itobi. Itobi ọkpọkpa ọhala ite o. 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 Itobi. Lovely Ayemiomo people. I'm very, very happy. Yes, see wa gogo. Emi ni memi ewe mana mi mana gogo. Na you know. If you not happy for me, Salobua no la wo wo wa mi gogo. No gu we mi ma no gu we gogo o. Make I open my window. Uncle. May I open my window, make I follow my followers, enjoy myself. Dance well well. Emuna mune nwunye yerupa nere ya deri ama wede ni jinye le mi eki. Sa bo ame la wo wo ba no ikun. Emune mune. Ohunye yerupa nere ya wi. Ama wede ni jinye le mi eki. Na I no open open ukpa for people. Make dem take see. Ha, my people, help me share the video. Congratulations to moi. Congratulations to every Rotarian wey dey here. Congratulations to everybody. Let me, people, let me show you one thing today. May I quickly show una something? January this year, you will not be asking me, say, why am I happy? Really? Hey, yeah, vate man. The German people say vate, vate, vate. Vate, ah, Russia. Feke, feke, feke. Wait. Una see this write up. This write up. Rotarians keep am. Dem no throw away am o. I remember now when I dey work today, na the woman tell me say, na because of you I keep this write up for ground. A write up una ti keep pay na the you to na where our God go challenge the anything wey dem put their power. Our God go challenge them. Let us keep this write up down, because this write up is a challenge. Na e be. A write up una challenge no one. Unless you don't know what is going on. He say, Ritoto, one page wey dem dey call Daddy Cool's Word, na e write am. He say, Ritoto rejoicing cut short. He say, the rejoicing of my enemy don cut short. Juju does not last long. It is a total waste of time. Now you are exposed. Wetin happen? For no reason, because I was growing on my hookup. They say na juju I dey use. Na im make me dey grow. Na im make men know me. Obabe boya eme. Obabe boma ye saga eme. E hookup akaya eme. Even as they come carry the saga come, God come make am even blow me. If anima carry me na eme, me dey even dey surprise today people wey go dey call kpoma kpoma wey go dey say, I wan even be your friend. No be joke. See am, the day wey he write this thing, when she write this thing come out, na that day na im that Rotarian collect am go keep am say, Gimari eyin. I got gbogbo yo kmani, ana even ukmakai. Na that time we go take know wetin dey happen. He say Ritoto rejoicing cut short. Who is rejoicing come cut short today? Hey, hey. Wa gogo me o, oisa no gbe mo rue. Wa gogo me o, oisa e no gbe mo rue. Wetin Atu Arieron talk? I think he say, make dem bet. This year na my own. When they want to drag me enter house. Na me still dey Facebook dey do my things, dey go wey no fit carry one of my leg. Epa, Uwese Baba, Uwese, Uwese Baba, the widow's prayer are working. No be small. Which day? A widow say, I don't even a widow see my bogbe. They do. See the two people wey widow swear for of recent, see as dem dey fight themselves. Which day widow swear for them for here? Then the widow mwe bok bi ya mu gbona, ya yi mu gbe no re bejo, no re bejo na rule, no re UK na rule, la gana do wogo yo, half joy. This is how she is always happy for the downfall of other people. But she want people to celebrate her fake life with her. He come happy, say dem carry juju go swear. Oh, man, no gele ti o ma ohinye. Wa ma igba gbina, wa ma igba gwi. E widow mwe bok gbe, ndo ma esu we gbe. Una ladian, where I say me, we wish ne ebe koko, ebe ne kere. You come out, you come happy. Although me happy people too, but take him make him any right na ya gogo yo. A right me wa no personal right. Ogi me aye wuku ni him right. So you wey say you be friend, you no get the right to go at people say na so they swear for ana. You never even reach the next 2 days. Emi no dano de dahia, ya na be mu gbi, igbi. Ave widow na be mu begbo ni ya mu gbe no, ibejo ya na be mu gbe. Dion Osagie, go and celebrate. Unwe your head reach where they use it they come. Ekukpo ni ayu nkan wo hun. Small friendship where they pretend put na that year. Na you enter street. Here makebo ya na do zanzan kwa vio magbon. When they come touch the eyes of God, una no dey look name the saga. Una no dey look. Odion, na be okao. Omo Dion be ya fefefe. Then Osagie, Osagie Agbon. Wari hun kan de no ma keke no da we say fuwe. See Keterona, she's crying to say, me. I say I no go do again, no let me rest o. So now you know say no do again, you no let you rest. Really? When other people wey you dey saga for this Facebook, they say they no want saga. Make you leave them, make them do their business. You gree? You gree? I'm asking you a question. You gree? Did you allow them to rest when they say, "Leave me alone. I don't want saga"? Please help me share the video, my people. I don't want problem. I don't want to do saga. I have a job. Eh? You are the one that don't have a job. Leave me alone. Keteron, you let them rest. This thing your mama. I go analyze your, they don download am. Even if you delete am, and you know, they don download am already give me. The day wey you dey celebrate the vela, wey you dey say, "Ofo for ho today." The day wey you celebrate am for this Facebook, you don't know wetin you talk. Na me you dey talk to, na Lolo you dey talk to. You say, "We dey jealous. We no fit buy that kind thing." So for inside your own personal mind, you know that that thing is fake. You know say na lie. But una do celebrate a fake celebration. Una do ri eno man we no. Facebook people, if una no use this one, we no use am take learn. You people will never learn one day. What you know inside your mind that this thing is fake, you know it. You know say no be genuine. You come public, you came to celebrate it. And for your mind, you have another thought concerning that thing. What you have concerning that thing deep down in your heart is that it is fake. Wetin you know for inside your mind na say, na fake this thing be, but you come out, you come celebrate am. Na today you come dey say, "Ofo for oho, igama ka dege, ofo for oho, igama ya dege." Really? So you know all this one. You enter that cage, make you go know wetin dey happen there. You are now you are carry you go there, make you go look how they take build this side. As other people dey talk say they build am well well. When ya ya reje gate ni ya vio you do. A cement ni ya low when we are the kind cement wey dem use so that if you want build your own cage, you will know the kind cement wey you go use. You will know the kind gravel wey you go use. You will know the kind material wey they take dey build cage. Make you also take build your own. Na im cause am when you go look am for ground. So you don look am go come back now. You don see am say nothing dey inside now. For for e be. Welcome o. Oboshan. Oboshan Keterun. So you don go spy their cage. Go look am whether anything, something dey. You don go, you don come back, you don see am say, seseniete. You don see am say na seseniete. Na im dey inside that cage, say anything no dey. Ofo for koko igama kia dege, you don see am say na galopi jalopi. Really? You can't come out. Now you want to come and chook your own in the eyes of the whole world to say, "Hey, me wey God get him motor gbon." Why e be say for down una level, na so so competition life, na dey worry una? Why I said you people cannot just be yourself. You love competing and running too faster than your shadow for no reason. Una like to dey ask question wey people no ask una. So na today you come dey confess say friendship is not by force. Other people wey say they no want do friend with you, you no say na die. I tell you say they must die put. Why you gbina you said the name na? No be do your own, I don't like you. Abi you no hear oyibo wey they dey speak for you since. I don't want you around me. I don't like you. You no get sense, you no get wisdom, you no get brain, you no sabi think. I don't want you. It's what people have been telling you. Leave me alone. Did you leave them? Wetin, what the yank number? Come o, because you say friendship is not by force now. Eh? Your madam wey dey UK dey fight you because of friendship. Please, what have you been fighting God Send Foundation for? I'm asking you a question. You say you don't forget the video where you for talk say Osagie dey choose one, follow another one. Why not carry everybody along? So you now know that there are people you cannot carry along. You now suddenly develop the brain to know that you cannot carry some people. Somebody like Atu Aris, a person you cannot carry along. But when you see say e dey fight God Send Foundation, what did you do? You also jump out and start to fight beyond reasonable that say you must buy the whole world. The whole world must level. Say you must kill am because say e no come be friend with you. So you are suddenly just waking up to know that friendship is not by force. Who told you friendship is not by force? I thought friendship is by force. Oh. So somebody is calling you to come and do friendship now. He say na die, say two of una must friend. Now you come know say it's not by force. Really? Wetin you think say Atu Aris dey pursue me for? Wetin you think say he dey pursue me for? Wetin you think say he run after me for? Abi you don forget the time wey you start to dey run after me, the grammar wey you speak. May I remind you, if you don forget. He say you saw two devil, you decide to choose one. You can't choose one and leave one. Na the grammar wey you speak for me, na be that too. You see two devil. That is the grammar he choose. He use for me. You decided to choose one, to leave another one. So you cannot choose one at all. You must choose the two or nothing at all. I don't know whether una still see am come, Rotarians. Make una bring am come out. May I play for una, make una listen. That was what she used for me. Eh? You see two devil, you decide to choose one. Friendship is by force where she is. You must do friend. If you no do, na lie. You dey cry say na only 3 months you dey go. Person wey say I no wan even test am. I no get wetin I wan go do for that area because you no good. I no dey come. I no go near you until you make a kpaya gbona re sike we territory we ni ya wa ja memu. A friendship we ga go na ga mi no ke mu ta gbona. Yi me mi ni ja. God forbid bad thing. Wetin wan come make me come be friend with somebody like that? Or person wey me go school pass? Person wey I fit get driving license before am? Person wey me dey drive motor before am? Emi ya fe na ya nya gbon we bo we Nigeria ni ka mo so na that kind person me go come say he must force me to enter friendship. So you just suddenly know today. Hey, award no see ememe o. No, wait o, wetin dey take do this award come for Nigeria? All of them wey your pension on top of award, see the way that they kill themselves. Mugu goat, na you remain. Because they say you dey make mouth this evening. Wait, we are here. We are here o. You know say if una dey form, me go dey look una say, wa, wa, una wait. Marema, e ma je, wa mwe we no kputori eki. E na de je wa mwe we de. Igo masigo. Amami go, amami no dereki. Na here o. Na here I dey. When una dey carry goat wey dey kpoto, dey go market. Na here I dey when una see carry am come back. See goat, no, they no see you buy o. Because goat dey kpoto. So na we do send high. You get kwe ye gbe gbe gbe. Or ma be here for 1 year. The time wey other people dey talk am since, I tell you say na jealousy that dey jealousy your mama. No be so you talk. Abi you don forget your ways. Make they come dey remind you small small. Now this time again, aje, aje, aje now. Aje wan start o. Hey, aje here swen. Eso no ewa gwi meni mi aya sun aje ogu wena. Ege na yari remembrance ni e friendship for 3 months ni. E friendship ki ani yari remembrance ni. Ah, wa remember e for this Facebook. Eh, kaje. Inya wa be jealousy me, inya wa be wujo na e, ije me, inya wa be do jealousy jo na e, inya wa be wujo na e, opono wele ya teki ye be bejo. Inya wa be wujo na e, so ta fo wa fo ni. Ota kwa ti se. Izingbe, amagi me zingbe. Where is the wisdom, madam? A wisdom wo. Some days ago, you were saying, "I will use wisdom. I will be very careful. This thing I go do am like this. I know the way I go take cook am, I go arrange am, pick am well well. Igbe to le gae. Isu vun eni opa e. I go use wisdom take arrange am." Wetin come happen? So all this bullet wey just come out to say, "Ofo for oho." Wa gbe o, igamagi adege. So wegele yen go for afatuare. Eja, kojo o. So you just knew after all said and done, when e come reach your turn now, say you don dance awilo come back. Abi you no know say food no dey where Rita dey again. My food no last for ground o. Na yes friend food na even last pass. That one food dey reach 2 years. My own no, because they know each other, maybe na e cause am. My own no reach 8 months, abi 7 months. They use am pay house rent for 7 months. The thing wey e come be so, e come low. Na your own, they never test the microphone for your body. Abi you no know say they never test am. The time when I tell you that time, say, "Kete run, come, come, come." E be like say this your igbina, you wan go hang am for one ikpokpa. Why na me igbina na the ikpokpa me live video yi? Na this live video you wan go hang igbina for ikpokpa. Lead Edo cyberspace. Where your mama wey be JC bed dey. Na there you wan go hang igbina, you go hang am for ikpokpa. You dey say, "One day, one day, me I fit hang this one, I'll come back, come fight am." Ekene tala wo na jo, man na jo ebe bu na. Anywhere wey trouser for wear you, na dem dey wear am for this country. Dem no dey hang am put for top, dey say, "Me I fit hang am o." Or you know say e get special ingredients wey you dey wait for. Because we may be Rita, me get special ingredients wey I dey wait for, for some people body wey make me never reach where dem dey. Although they don reach my own. Ime ho e, oge ni are, neve ni gbe pada na ri agbe do gbe wa go go me. Oyi sa e no gbe mo rue. Wa go go me o. Oyi sa e no gbe mo rue. Wa go go me o. Oyi sa e no gbe mo rue. Wa go go me o. Oyi sa e no gbe mo rue. No, wait o. He say all these things wey we dey talk so, where Felicia Kia? Felicia Chioma Edomugbina, me no see you for there since o. I no see you for Keteron platform. What is you nuna yi? Huh? We are lie. We Felicia Kia. Eh? I stand with you, Larry. You don't know how to stand with the oppressed? Or have you forgotten your standing environment? You don't forget the area where you for the stand for the oppressed. Hmm? Eh? You are not standing for your people. I stand with. Go and stand for your mama. You dey stand for other people wey dey different junction since. When you reach your mama turn, you no come stand for her. Now this kind of time you supposed to dey operate. I stand with my mama. I be where go stand in you where. You want make dem come tell you the right thing wey you suppose do now. Oh, you don't know what to do at this junction. You no see the way Mugu go take run come out this night say you want judge. Egbo eke gbe judge ni ke gbe judge ni akowe dola like gbekere. Ege ni ohin. Iki awa lalagbo ne fo owo to. Iki awa lalagbo we fo owo to o. Iki awa lalagbo we fo owo to. Iki awa lalagbo we fo owo to o. Iki awa lalagbo we fo owo to. Ere ya la o. We be do judge we da we ge be talent we be la ye. Hmm? Felicia Kia. Ya gi je wo na yi. A talent no se gi we theology. Huh? This is the time you are supposed to demonstrate the edede in you. Ege na ya lu e, e na do binu go ya la lu won wo we life ju akana. Iya. Erita pa ya mi popularity. We ma mi huwa ya lu e nwa. They are using brain. E matter ware, e mugu go ti wa san, na wa yi bada villa oda. Wetin ya do wie. Iya wo ise ba no ya gbi ona so agberita. Huh? And that's why you take do gbi o. Ama mi awo, ama mi yeke. Keteron see come out. Instead we go your beat person wey talk to am. Ona wa be swear Keteron agbe. E le Keteron na bulletproof mi make ya mi iye be. Oh, we mi na bulletproof o. Ogboru e gi gbi bi wa go me o. Ogboru e gi na bulletproof mi turn to for live video. Me ya go there, the something dey come, they'll do like this. They'll begin to draw me Keteron, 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 Ritekia, Ritekia, Keteron, Ritekia, Keteron, Ritekia, Keteron. They drag me up and down. Fight dey ground. Una never fit fight and finish. Una begin dey drag Keteron, Ritekia, Keteron, Ritekia. Isha. That one still come out for Spain. Say he wan come wear Ezono Ruto. Ezoma get you wa say wana wa swan drag Rita, Keteron, Keteron. Yi, ọma gweta. Eh, ya wegbe. Yi, eri oje, ọwa wegbe. Ogi wegbe. Eh, ogi wegbe me here, gboloko. Oki ori woto te. Mamma mia, di monte subito. Eh? Mamma mia. Ugboloko. Owa rototo, ugboloko. So, matter no let you talk. When you still come out, you see they say, "Keteron, Keteron." See, take Keteron today o. Wahala don full ring road. You no see as he come chat. Ogun Ogbeluwa! Ogun Ogbeluwa, Domani Angela see. Hey, yeah, atotu tutu. Come, Mugu goat. What is your mind about Vela? What you wear the Vela? Even though say you no fit use your live video take talk, just post am. Your mind. Keteron don talk you. He say, "Ofo, ofo, ho, ho, idamagi adege, ogu webe wo." They no mind the web, we have a talk we about later. We are you pokma. You worry pokma. Na carry you done aso do later. Hmm? I call Ahiane will keep uba. Okay. May we get patient, abi? All right. If na patient, problem no dey. Me wa ya, i ku eziegbe. Eziegbe ho na since January. He must ziegbe. No be post wey come for January, no be I show just now. I got patient we dey here. Hmm? Arule owo. Unda. Eba, eba, ede here na e be. Hmm? So, you never fit talk your mind. So, we might settle igbina ni ta wo kelari. Ye can we now offend. Now, una enemy, they even dey tell una where una for wrong, where una for right. Hey, yeah. The matter wegbe o, amagiata. E matter na magiata be no je. Our Benin people say, e ke no magiata be ni ba mi ogbukoko. Na there be the biggest problem for matter. Na the place where person no fit carry mouth go, you just talk am. Bah. Ashawo no lale samo do te matter no ruwe, oni wa se wa lagbara gbare na. Oni na we, ekele matter wa je na unu ye na ni ya lale sana ya, ya fiefio. Ya fiefio na even area scatter o. Area ma scatter o. E no concern am. That one just carry him mouth go. You for not talk like say Ebony call you. Eh? That lie too big now. Everybody you come to say Ebony, you come to say he call you. Now I cause all this one wey dey ground. Because our Benin people now they talk and say, "Emi no dan here ye dan." Already. Okay, you know, all right. Somebody say, you know, I pass you. You know, say, now if I talk at that time, say, "I hate her. Ah, I hate this woman. I hate her very well." I don't forget the audio dey my phone. If I remember tomorrow, I'll play am. I hate am. Okay, now your Zoni Bank, Kojo. We dey here. Maybe when time come, this my blue coat. Now I go take. Now I go come take also celebrate una. Raw powder. No, it's a tea big big way. May we see whether your own wisdom, how many days you wan use am reach. Because Keteron wisdom now, e reach 1 week. E try o, from Monday to Sunday. The wisdom wey dem use from Monday to Sunday is a heavy wisdom. It's not a children wisdom. May we see how many days wey you wan also take use your own wisdom. We wa begele ni matter je, we wa bego na we matter na yo, ona gbuja gbene. Una gbo we you le, na we matter na yo bi ka ya. Ege na ya te matter ni, ama no love ma, ege na ya te matter ma, osu bo be we. O wa te matter ma gbi. Ogie degbe we. Anything we wan come go do, you go and do it. Tell am to say, come o. Right? You see this thing wey you do so. You wey dey say na Zegbemi be your name. Ume Zegbe, uni sa ume, ume ve ni wie. You want people to be eating what you cannot eat. What you cannot even smell coming from the distance like this to say, you want to put it in people, you want people to be swallowing it with water. And then every time you work out that you win. On you when I be when on my way. You want maybe say the things wey you no fit even smell. If you dey smell for that area, you say, "Banana ta, a banana bole matani. Agele ta bole. Ata." Eh? Other people wey still get their own platform wey say, "Ata." You come tell them say, "Why be say na my own wan talk, Larry?" The people own wey you dey talk, they give you contract of talking it. Eh? All those other people wey you dey talk, they give you contract of talking it. Oh, you no know say you be human being too. Abi you go every spirit. All right. You think say if you don talk other people own finish, then the rest people no go come talk your own. You no see wetin Keteron tell you today. He say, "Ofo for koko." Na so everybody take dey see you. Owa de wa wa mo na de ve bie. Na every time they dey talk am for you, uri mongo e koko no for akun. Uri mongo e bie big wa we nothing nothing. Anybody wey no know you, if he know you today, he read your life two, three times, he don already know. He don already know say you be agbihun. Dey logo na only you know the same. Because you think say you dey use many, many fake, fake, fake take dey cover am. But you no know say na so e be. E no be. No be so e be for other people. Other people are very free. They are relaxed. They do their thing. But your own. Na so e be. Wa man wa eje. Na wo wo, me una join me happy, my lovely people. This night no be the one wey I take a lot too much. She may wa enjoy. Me akpane ba ya la we bafchi ya mwe. Ya mwe nwa kegbe we bafchi e kwa no no yeriri. Ya when I enter bed, go sleep, better sleep fine. My God has done wonder for me. All of una when wa ya gather for no reason. Wana mi mi no ma ve do cyberspace. Wana when wa de we gbag mo yo wa. O wa hia gbina gbele gbu wa wa. O wa gbina si wa bo o wa la. Eke nu wa ye bo ma ro pare wa hia time agbon. Wa kwe yo wa ma kwe yo. That no de nya wa so wa. E ti no de nya wa so wa. E gbu wa wa gwe ahwa. De gbu wa wa gwe o fe no hia na ladian. Or as far as e gbu wa wa gwe. Ije o. Una na hear wetin Keteron talk. Na tomorrow I will sit down come dey analyze that one. E gbu wa wa gwe o. Ahwa na if una dey with una. I think una too say juju dey work. Una say juju dey work. Una wan use juju take oppress Rita wey no dey do juju. But wa mu no be Facebook e gbu wa ina do winna. Wia wia. Woo. Juju wey una go carry. This one wan go carry juju. The other one wan go carry juju. Even okpa no we nu e we wia. Aladegi ekegile na mami we ahan rela DJ see the say I wan go carry juju. Me wan prophesy for you this night. We no we are damn a prophecy ni are no be video now. I want to prophet because you go tile with me when mamu we do tile. Then we we are ni. Lari ogun mere prophecy ni. E igbinu wa oda fun. Mo analyze the live video now mo gare ula dian wo wa we. Na the prophecy wey I no fit talk just now for there, now I dey talk for here so. Oga re kpoladian, ore life. Ogun yen gore gbede. Emi no mi e gbu enu po no di nje kenu jeja. Oke dori ebe. You go come talk all of them for outside. O mana ta phone egba awe gba no ye be na go ma no wanyu. Ee. So you want enter motor wey all this one enter? Enter very well. Oma tafone awe gbanu. Oni emi ni promise we basona do tile. This is the ile ni gunya. Ike kpa ya we marriage bi Nigeria. Ike te ran tun are mu go tigu wa nya ile na we wa do tile. Ya be gwe star da fun nya e basona. Wa do tile. Esther be Jerry. Imana mu igbunu wa be live video na ni total analyze e. Wa yen here tanu we work me. Oya wa gumendo nya ile wa yo boy ni la nu wa nya e. Ikpe ya uto me. Gie kwa. Donyale, Esther Komatile. Amana mi yi mene Rita, ne ye we pe mana tota you wa ne Jerry ni, e Jerry no ye mo gia de ni analyze wa bi live video na Donyale. Come a bet. Come a bet. Unu ya yata. E de no rekpo la dian wo wa we ve no avie wa vie magbon wa vie okpi wo avie dagbon we. E no la dian wo no wa ya tota analysis we. Come a bet me. Onu emi okpa ni ari enu because e ti no de nya wo se we ni already. You can't just get up. Wa hu wa ma mi okpa no wa mure. Wo gbere na do ya ri ahere na ya we saga. Eri wa ya me saga na wa gbele gbu wa. Esther, emi no da we se afio boy be kpo we ri. Yiri e we go. Yiri e we mi o we, but emi no do we se be kpo we afio boy we ri la zin ya ri fiada. Finish. Dotile. Dogume nya le ba sona. Aga mi ego ma si unu we yiri tanu bi e with me. Never see anything. The day when all of una go begin dey mind una business, when una go see, una go begin dey do, una go see me, why go where you le? Na that day now una go get peace of mind. If una no see me, wa go where you le? A peace red that wa. Eh? Una wey be the day wey dey cause problem for his house. Wetin una come take demonstrate una? I dey watch all of una since. I think say one day, one day, all of una come sit down. Why do demonstrate, even at here, na me know, I sabi judge, the day wa, ya ma mi warokpa. Ya be the day, ama mi no gi buezona. I work for faces to wa. I work for Fiji wa, he ganoro egbe. He ganoro egbe, ne kere. No be the one wey no talk for my mama matter, I dey talk o. If you know say you be the day for this Facebook, you no talk for my parents matter, I'm not talking to you. If you know say you carry my parents matter, una mu gbogbo where wo? Where you dey? Come and sit down and take a judge. Come and test this water. Don't judge fairly o. Now here therefore they say fair judgment. This is what people call fair judgment. Come and do a fair judgment on the analysis that is on your table. Amami boya gwali miene gbuwa. Amoshimo say, "Wa hia mi ego ma be." Somebody say Esther no join. He no join. I no say he no join. Me no get time for that one again. But if you no die, say ya feel body help for be. No, ya to boy so what do I You finish. No be me and you. Dele gbagmo. You see you. Abu wa no ruwe no wa we gbe u ma ko gbane do ya ma keke. U ma ko gbane do ya ma keke bet. In ya setting see. E be like say una forget. Not to even talk of say una wisdom. One small one like this, no dey with una. A Jezebel no like those cyberspace. No, no view where you be, I view where you go. When una see and say when person go say, "Leave me, do your own. I don't want your leg on my body." All of una go jump come and come dey complain. To say why you don't want a leg. Why you don't want a leg on top of your head? Eh? Una wey me keep quiet put, where I never even talk to, where I keep quiet for. Eh? Me una wait. Emi ya se doe. Emi ya se doe. Everything. Now that time una go take know say person wey really get God and person wey get juju, which one work pass? So who come be the real people wey juju fail now? Because una say juju fail Rita. But wey juju fail Rita, I hear the real people need juju fail. Are you people seeing that? All of you are all Saba wesegi, imame ni kasi kebu papa. You know they rejecting a package of invitation wey una send for person is too mighty. It's very good and honorable because why ma? Why una sikebu here? Why una sikebu ta? Why una ya nyagbon? Why una no be person wey person dey even dey say, "Let me have a telephone conversation with these people." God forbid. They get like even Saloba ya disgrace. Why? The way wey God take disgrace una, no na you want me someone to via that. Wana ye gbuwa ma. Keteron come come out today. He say atu ari kia. He say na ofo for hoho. He say na ofo for hoho. He gama gia dege na ibi. Are you for real? Hey yeah. So ofo for hoho. I don't know say ofo dey for hoho. So you yourself even know say na packaging. Actually, one of the sanfe come out the first day say they use the mask, they paint the body, they paint am, they paint am, they paint am. All of una be one gather because of Rita and Watuku Gbewa. Uwa mi boya gbele gbo wa ni Jesu nugi. Wa igbe gbo wa, wa igbo hun wa. Ene no gbe gbe nu wa tama mi, wa itama gbo wa. Then, e come ya say, Orioto, I told you people, if you, because of Atu Ari to get to where I am, Make sure you are going to beat her. And do ma gbene a ogbanu. Finish. I dey discuss eh. Wa ki ye o. Okon wa ka gba zeno. Okon wa ka gbo sono. Ozo wa ka no we tolu ebo. We na run that wari ti ebo ni me. We ma na gba tuari. Oga ma me mi ate deze yo, ya ate deze obo. But ona ga tuari na run da eru bi me. Be Facebook na. Forget it. Ya to boy work mo. U ma gbe ni awo igba. U must to gbe. Nda obi odo akpe ya unjo ya gbe. Tu must to gbe. Awo ke gbanu. Wa igbe ni awo ye gbo. Iri o wa se. Nothing else. Kete no you wey dey talk today say, nene me friendship. Friendship wey you do for 20 months, e no cause problem like this. Come, me I tell you the reason why e no get problem, e no cause. Because you think say na because say you too good, na make am no cause problem. Abie Faith, omo na BSC, na Faith be. That your ex friend wey dey Spain. Oh, no ma settle lele get any here. Omo pa room tag mo na no settle lele here. Abio e, we na beer. And I want to believe say wetin that girl bear for you. Wetin that girl tolerate for you. You wey be Keteron, you couldn't tolerate it for your mother. You see the Hitler kind of character, Idi Amin of Uganda character wey Atuari give you. Put you for prison, imprison you against your own words, imprison you against your freedom. He want to talk on you and you will not talk. He want to use you to get view and you will not use her to get view. He want to use you to chop and you will not use her to chop. The way you go close to her, she seize your freedom. This is one thing I love about you people. Immediately you go close to her, she collects your freedom and she will keep it. Ebi na ka wo le gan anything. Ah, here you le gan like gan. U ka bano ewu we gate. Ewu ni ya no ya ko ere nu bano e ya vi oto. Mo ewu le gan joy. That is how it is in prison. All the clothes wey take on, you fair remove all of them. Oh yeah, you put am for ground. Wear am that ole gown. Na ya own any. Ibata no gba ko ere. E beti mi ya hiro igbe ya kie ya vi oto. Amo ewu le gan amu joy. The freedom will be seized immediately right at the door. Ehwanari freedom you be yanri. Obiole ganri so that, hey, enter, so that when people, when you are inside, you can be differentiated with normal people, with normal workers. A workers in the river ni ni na a differentiating ya with olegan. You see the difference was clear all this while. To say gan waye, unu me na why do we? Cause unu na yari wala dian vegan wa ni bun. Igbe you wa won dede gbe tamu wa we wa kwe pere gbu wa. Wa kojo o. Today una wan come dey form say una get sense. Where the sense dey for una belle? Wa mu eji. Person wey carry all of una, all of una put together. They run after it and make don put am for im own cage. Omo no we are no my pony sani me masse. No do va me the way bu. I will just green, open my hand and my leg. Ikwe no do gba me ni yo to be na ke bu. We ni na ran we va wa any me gbi yin mo gba ri yo to. Unda igogo egiamu. Yo mozwa ma be mozwa. So Keteron and the other people wey run after am. After he don use the people wey he don fair use, he come carry una. Ave the new recruited giantee. Ashawo no risan, Eketeron, Emugu goat, Felicia, a market. Ekiopa ga do ebi ekiopa hey. You know why we kigo? Oh, una no know say I fit still dey stand for here today dey ask una say a market. Veki ahia ekiopa do abi ekiopa ga hey. How is the market of your bringing Rita into your cage? Did it work? Or is Rita that brought you people out? Felicia, when are you start going to be telling your truth? Kate don talk your own today. Your own one market. Then one want talk way. Eh? Then one want talk way. This one wey you come dey because of Rita dey chop shit. Wa run da me risan ni bio. Maybe na ta e. Undi me ni Rita wa la la hio. Wa risan no ma hio you hwe ase why. U mo story you ni bio. Maybe na ta e. But emi ma we. O kon we agme ni post we na ati me ma be we gbinu we. Is somewhere waiting. Are you getting me? Hey, Baba, now you yourself, you know why. Na carry ye company. So lovely Ayemiomo people, wa gume celebrate, wa gume gogo. Because o gogo me yishe, o salopwa mu hiam eri ona divide ya into two. Ona ri ona fua, ona ri no pa fua. Ona separate ya, ona zagi ya viokwa. Eme ni ya tama were gbegbe o. Because if he gwegbe o, e bully down on where do cyberspace na my people. You know, hiama. See the way they just jump on God Send Foundation, Mr. Taju, two of them. A oye gba nu wa nu wa ya de, nu wa ya de nya Taju nu yo moruji. De nya dion nu yo sagi. A o we gbe ye gba nu wa. La re atuari. Oge o se we ti wo do gbina. Owe for agan for hoho. Owe mi no ruwe. Owa bege. He say make you come fight. Etinu ya lele taju gbina koko be ni adu koko eno ya ladian do gbina because a gbina gbu wa be wuna. Ladian do come and fire down. Do fire down make no stop. Are you tired? A preaching we are so preaching now. Ija. So you want to become a Christian? A preaching who preaching again then the wa we gbe so we don't know. Everybody ya don boy got do when I preach. La wo wo ladian. Come and fight. Or we gone for we in mass away. Or we ye gbe mass away. We 9 months below mu. We ma ye be no am ko since 9 months. Or we abi mi pe abi Facebook. Kojo. You know here say. You know here say you say you want born 3 years or more. Or me I say now you want born so. Wa ko wa ge egbe egbe me ma gi wa na ban. U wa mo so ju te ni ni. Ene na tai. U wa ya tai. Uhun wa hia ya tai. Wa mana ju tai. Wa yen go ma no so wa wa mu dede we we. Uhun wa ya tai. You wey be mugu go stop pretend you. You see all those pretend wey you dey pretend, not the way we see am. Ni we gbe body we no na so we. I hate her. Oh my God, I hate her with passion. Oh God, oh God, I hate her so much. You don't forget. Wetin you dey judge? Hey God of Nazareth. The truth that you know and you refuse to say is what will bury you people and put you down. Okay, and bury wa. Because wa na beg man okay, le we ne problem de na na jina. Nda wa to bu wa ne abo ame ne ma kon no ka we si ogwi we dey live video na wan get also topic wey una go dey talk. Una come support am. When una know say this person is the genesis of all the problem on live video. The genesis. And is the one that is selling problem. And when they give the problem to her, she cannot take it. You no fit dey take am. E go sell dozen of problem give people. If you give am small like this, you cannot take it. Odo apara. Uma we mo yari ebe atu ari oya. Mi e mo ge keterun ya e. Keterun we ma we me we be ya e go ga we be hin. Lare mi e ma tu ari e ba we nu ya e. O su wa. O ga vun wa ko ve ni Jesu. I get vun wa ko. Mona not talk say you no go vun wa ko. Friendship una because of me start talking agbo wa. Friendship una because of me start na go kill una head. El say nu wa sira me nu wa run da me sun kan agbo wa. So now you open mouth to dey keterun. Was that you or somebody was talking through you? Or they fix a machine in your junction, or your bad, or your body. You fix a machine you egbe. Wa wa college where you need there. Now you dey call your mama like that today. Did you say you want to be having wisdom? We me ami le neri ba wa. Ami mi me we na we go no. See this one. See this one. Come on, come off for road. Until we dey see all this kind talky talky. Come off for road. Ba mi mi me ye ba o. Imi agele lu wisdom. Awa wa. Awa. Imi alu wisdom. Wa mi mi me o. Awa. Wa mi mi me ye ba. Dem say na only one person. Wey I no know where they come from today. Na my Facebook or we every day na. And that one come beat you. That one wey dey shook himself for my nose, don shook am for my ear, shook am, shook am for my eye, shook am everywhere. Wey ozi hu eyo mo hu eno na la le mu he ya no reba na wore gbe la dia. Eba ya da hole, I never da hole one day. Now you dey cry for today for Facebook. Hey yeah. So you want to be wisdom. Where is your wisdom? Is your wisdom, wisdom, where wisdom fail where? Hey, hey. So you not come do wisdom again. So you are we are able to agree to say no be Rita be problem. May I play am for you? Where you for say no be Rita be problem? Because a confession we confess if I say no, ori kwepun. What that will want to bukun. Now this one our people dey call of want of whom me might understand the confession now. You say no be me be problem. But you don't forget when you dey talk say na me be the problem wey full everywhere. Yeah. Which one you come dey talk again today say no be me be problem? No be me be problem. Yeah. Is it true? Are you the person that said this one? To say no be me be problem. This is where problem ya ye ba e. Who we are me problem ya ye ba e ni bi o be ni Jesu. Who ga gele me problem ya ye ba e here. E ka go wo we because the time wey other people wey no dey use problem fit say they no want. You say okonga. Who was said to be ya la diana me we a saga wey they never saga they said before. Say he never saga anybody who worry more what the big go swing saga. Now you want come dey use wisdom say you no want saga again. Eh na mere ta iro we we saga. Eh? E na mi ege ta iro we we saga. Ta i beg we we gbo ma wa. You say you wan use wisdom. Hey, yeah. You no wan fight again. That is what I heard though. He say he every time problem. If I not see am this evening, I bring am for you guys tomorrow. See you be problem every time problem. E dey your video because all this yeye fight wey una dey fight so confession we wa confess Ivasena. Even that one with your book monore UK, a confession no confess Ivasena. Emi wa mai sati mo keke nu wa koko ya gbiye rita. Iye me yere do. O ma ewu. Wa na wa zaga kwa. Wa ma se gbe nu wa ka be yen go wu ne. Me te we to wa wu wa ka gbe ni. You never die. Una no see mama audio bring all the saga wey una saga no audio. Na only your body your mama for still say he get audio wey he keep wey he wan use take beat you down. Atu Arisan, you don hear wetin he talk. Owo fo fo oko igama gi adege emi nu wuri ele ini yari ere. If you gbe tisa, go and bring it. Because if you dey gboruo, you go dey gboruo like say this Facebook we bayo we omo man we do agbeginu wa. Now that one be one of the oruo wey you dey do wey dey make me this. No, no imagine me that dey like we because oruo we obungbe. Eh? If you dey talk the something, you go dey talk like say you go just from your phone come ya ni mo ne mi ma wa. We ma ga ma be yet see obalo you we. Obalo na see you we Facebook on my phone. E DNA wa si na ya you we. Na dey to echo settle down on last video there na ye DNA ni. Maybe everything for don dey okay. How I wish you suffer, settle down, go suffer, bring that DNA wey they ask you. Everything for don dey okay. See DNA o, see as e be. They ask you DNA for Senegal, you come cry for Facebook, they begin bully pikin. They ask you DNA for here, you go dey fight Mama Taju, Taju and his wife. They ask you DNA for Facebook, you go dey fight B&B. They ask you DNA for Facebook, you go dey fight Tango. They ask you DNA for Facebook, you go dey fight the Onusagi. They ask you DNA, you go dey fight the Tiosa. Wetin all those people come do? Ma beg you, I will gbebe di Facebook. That one where our Benin people talk say afioni san wuri egba sen kini kebo joji. Ma beg you ni samaje iropa. You see there do live video. You see there you. Aga fioni san wuri egba sen ekenu ni san joji. Is only san where you rema. You think say if you come fly, you go just fly, you go Canada once. You go come comot, you know, hear DNA matter again, yeah. Hey, yeah. Hotel, because you, the way we take dey look you, you sabi the juju wey dem do come for you, or gboriri, you go dey want to test am. So you come work on Keteron for some days, you come believe say you go dey work, dey go for life. That one say na still spiritual person. Maybe a bebo wa, you only be say, ah, but lo, ah, ogri magidon, according to Keteron. Abi you no know say they use ogri magidon, they want, but my ogri magidon there. Eh? Hey, yeah. E be like say you never hear am, go make born am away. Ogo ogri magidon. Ogri magidon wey dey inside. Yeah, yeah. Na because of me una come turn friend. Hey, yeah. Beni ke pe you wa oh, no be today o. Wa pe inu wa every time, just that una wa here pretend di gwe o. I pretend di gwe me me set you wa hin say. Because mo ka you wa hin gbe. Me me set you wa hin say o. Okomenuwa. You don hear this one before? Aere nona awe atuari no we do polo You don hear this one before? Okomenuwa. Emodoa ana we omodo atia wa e ana we ya bronze no ya jala. Ajaja. Wo hi no mana gwa wo ka gwa no gbeje gbe ope no kesan yo san re. Yeah, matter. E tuari no we do polo. A bronze no ya jala. Okwo we me yo bosu du ma me ka ma me ri ya ku me la wa. So, when I tell why your boss do make it, tell say you want drive am enter house. You forget say you don fit prophesy for ground those days. So, we me your boss do ma me ya ku me la wa. Yeah. So the ebugboro wey they come do and they come tell you say na only 1 week you want your take work. You no work pass 1 week. I either dey immune and ebu wey say cash or eternity cash. You no dey again. Because you say na ebo me dey use. But me no get who I dey cash or I no call anybody anybody. I no send person measure. Na you be Napoleon. Eh? Wey dey find people wey wan come follow you fight lolo. Bege wa agbo si o ma no ma gbo ma mi na mi ewu we. Atuari no ya do polo o. I beg you, my people. Igwagume go ho. Imegi gboruwe saloba we se gbi. These people gather together. They begin to fight an innocent person. They begin to fight person wey no fight them. Dem begin dey fight me. Dem say make dem drive me enter house today. The same fear wey dem be want make dem put for my body. Na their body e come dey. Na this one come dey say, "Wa humela wa. Nigga igwan. Wa humela wa." Una no share each other again. Come. One caller come talk for your platform that day, Kete Iroyin, say make you no share Izzy Ashawo again for wetin na. Start to dey share am o. Woman bego kono ro na agwe gbina. Who wan follow you come fight am? I'm asking you question. Eh? The squad wey you build wey you no dey see. Hey, yeah. The one wey carry belle put for front, wey come take you take fight Rita, make Rita enter house finally. Wey be say e no gree work. That one wey be aware, so go on, go on, be for 1 year. Wey dey outside, that one no do anything. So the squad wey dey, oh, wey you no dey see, all those one wey dey gbena gbena for East Africa now, wey you no know whether some of them dey you ngbe hulawa. Ngason. The one wey their brain dey fall up and down for inside wowo, na those one na you wan take fight this war with the ground. Maybe na your mama go come use wisdom this time because you don use your own, your wisdom don try for 1 week. Let your mother start applying her own. Let's see where her own go reach. Don me apply. Emi nu wa mu gu me, Osalobua na mu ju wa na gure gbe mu nu wa gure gbe ve ni Jesu. Wa na gure gbe mu ihu wa ve ni Jesu. Wa na gure gbe mu ihu wa ve ni Jesu. Somebody say fighting for no reason. I'm telling you. For no reason to get view. So una come think say ikonu wa ko. Wa iku ikoni ya fe ni, wa wa go free, wa ko eyo egbe ma kpo boy wa kun. Really? Una no be Benin people. Why over here do? Why over here do? Abi wa ma ehun edewe usenu mugi o ma gita hawe. Eh, ja sorry. Na view. Na dey chop money. You know ifo. Osalobua no wono na. Okay, they say perfect loading. All right. God ways do this one. The time wey Keteron, Mugu goat come and sit down, they think say na better person, say he want talk better word, all of the pack go. They think say na better person. When they reach there, they come hear blah, blah, blah. Emi na tanu pata ukpona. Emi na gbaga ge yeje, emi ma idi awunu. Emi ma fi weri akoma wo. Emi na tamagba. Nothing, nothing. See am, they dey write am for here. When I heard, I go, I thought he's going to sabi talk. Nothing, nothing. Cause say ke vi aya na ve, aya ise ba aya na we yi. Na unu gba yeje gbogbo na this one ma ye gbodo won ya gbege there. Na so this one wan come talk talk blah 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 blah. Wan come use una get view. You write the name for there. You yan view. No na la wa ma me no ti fi agba we. Na ke na riteron riteron na you see carry the talk. Go jo. Yeah. So come o. Na so una play just reach ordinary 3 months. You supposed to go buy wine to for person wey you dey pursue dey go since for 10 years. So only 3 months you no fit do. Me no fit do 1 day o. 1 hour I no fit do, now I run pass house. Because I get up before I enter live video. They no shook. I'ma feel say your wow. Iwa via women na vary. You say you carry your two eye come market, you go test am. You wan test whether na wetin dem see for there o, whether na true. Una ya wa o ya test. That market when you test come. How was the market of testing the water? Was it sweet? Was it sweet? Person wey e do that same thing wey you no fit do for 3 months. You say e no good, e no get patience. You say na him wrong, go man down. Today, our market, you no fit even do ordinary 3 months. So we might wait 3 months. Me wey say I no fit do only 1 day. Na say I be one person. 1 day I no get to give yeye person. Yeye person. I no get 1 day for am. That settlement they carry and come give me for his house. That one wey they carry go give all of una, wey all of una take turn to ekita wey dey pursue Rita dey go. Wey they carry reach here, and they carry and reach where I dey. I wrap and throw away for window. Then they say, "Ime mi ni yawo." Na here where I dey so, na mommy yore for call me say, "Rita, ge, ge, eve na we do go na one ime mi ni Rita, we na we go for people." Emi na ti your man is ya ti me yo ba swan ti me yo ba ba. No be say this and that o. But na so e be for Bible. Igwa lo we gbe. That's yet if you me value ni hian la. God forbid. Wetin? Our market, Keteron. Igbina ken when I'm in the refight with live video is different. Yes. No other people wey you go tell say you no want friendship wey go dey disturb you for live video, you no dey. Na only that human being. Now you go tell say I no want friendship, you go dey disturb your life. You go want say you must play. You must so kwefu. You must come follow and play. Mami no mi ebu wiku. Mami na Yahweh friendship here. Na you dey find friendship. You are an oppressor of the highest order. You don't need friendship. You need subordinate. People who will be subordinate to you. People who will be answerable to your nonsense. Emmanuel said, if you where you are this one go where will say. Well, yeah. The day where the other people will go open, they will work out their own. Me beg abe the day so Facebook na lele we hinya ye gbegbo to nu. But si ya ye gbegbo tonu ye ye kaka kaka kaka. Awa. Because ya via we va nya we na touch. Oh, you become to say na your own one come different kete wrong. Hey, yeah, though. How was the market of testing it? Did you enjoy it? Yes. I say you enjoy. No, that people wey you go get. I say you enjoy am. So the celebration of celebrating motor. Na so e reach. We celebrate one there na ho na dugbe. Woman sikete wrong, you no get character. You no get behavior. Omo no me character, egbo man no celebrate. Wa be celebrate omo no be to swing na gbe. E be like wetin no we agbokan agbokan do so. E celebrate me finish, come still dey beat me join. Na you sef do so. O se gbegbo fun you wa gbe. You celebrate omo no be to swing na gbe. Dem dey do am like that. I'm asking you, Keteron. Dem dey do am. Eja. Person wey you celebrate finish, you come come out dey beat am for public. Wa gogo me o. O isa e no gbe mu ruwe. Wa gogo me o. O isa e no gbe mu ruwe. Wa gogo me o. Ogboru ere ri gbibi. Wa gogo me o. Ogboru ere ri gbibi. That una mama life friendship die. You no dey use eye see friendship. If you see another people wey get friendship, PJ me go pain am well well. E like am, but e don't know how to keep it. E dey like am, e dey envy am. When you see am, e be like one of the, oh, you maybe no gbe na ria no see. Your mommy see na ria no see. If you were naked, run with you, 'cause you went giakoko, giakoko. You went squad, you went squad, or what you move, where we bomb, where we where. You dey like all this squad, squad. Gather beating wahala. Oh, worry you where, but you people don't know how to keep it. Una no know. Why any wisdom? Na ya keep it. You people are oppressors. Oppressors cannot make friendship. Una too dey oppress. People wey like to dey oppress people. People who don't use senses, who don't have wisdom. You cannot make friends. Don't go and poke nose. There is no need for you to go and poke nose into say, "I must be, I must have friend." I've known people like you people before. They like to dey do friendship. And their friendship, they are oppressors inside it. They like to dey recruit where they like friendship, where all of them go dey say, "Ya koko gba you ere." Like the yeye friendship wey they give themselves, where they dey fight me. When they were fighting my family, they were having fake friendship, they fake love for themselves. I was looking at them. Ile ni guwa nya we la video we February ya market. Iguwa nya ile na when wa do bet. Okpanu wa ya ma mu wa ya me ni gbogbo wa gbe na gbele gbogbo wa. This is just the beginning. Ama egbe pari egbe we fofo koko ma gi adege. This one say you dey jealous me for my house. The other one say you dey jealous me for my audio motor. Na well done o. My people, I beg, I tire, me I go sleep. I just come for work. Ni ya gbo baby, ye ni ya bi ye. Salo ba nguni nguna me mini. Emi ni gwe ni Jesu no ge umo we mini. O wa we me te ko vun me. Ondo, o ketwen, no i ketwen no ro ibu se je no salo ba ebe no ya wo we we ni de to gbe pa da bi. Thank you, lovely people. Have a good night.